ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯊꯣꯡ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯩꯔꯨꯗꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯈꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤꯀꯌా ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯦꯕ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯂꯒ ꯊꯝꯒꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯌꯨꯡꯕꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯏꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯂꯥꯠꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯇꯣꯞ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯑꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯒꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯄꯊꯥꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ 8 ꯁꯤꯊꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯐꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ナꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯂꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯤꯟꯈꯣꯡ ꯂꯥꯏꯈꯣꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ
Yum khudingna men urep ama ihan hana yum saba matamda langnari. Yum sabada ihan hana men urep hullibasi kanglon ama laibanani. Men urep ki mafam hana yatlaga yumgi atai masana kona hogat kadabani. Adumi matamamada taibung panbagi kumay haudringaida salailen sidabana yumning khuling nabigi lambi yatpa haurakibani. Tengban bigi mapu sidabana taibang kumay sanarige khalakpada salailen sidabigi mafamda ihan hanba oina tarang pau piki. Tarang pau gi matung ina mapu sidabana salailen sidabigi masa oina sanamhi kauduna langwalakhi. Sanamhi oina langwalaba matungda taibang pan semduna taibang mi semlakhibani. Asumna salai punamiki mathakta lairamba salai poktringaida taibang kumai sanabada yauklaba laini haiduna salai len haina mingthonaribani. Salai len mahakti siba leitaba taibangi mapani haiduna salai len sidaba kawi. Mahangna taibangi yumbalon nga kadoriba miyobigi lainaba yum men urep asida satuptana lay. Maramaduna yum ama haudringaida ihan hana men urep hullibani. Yum aduna mapung phana losilaba matamda men urep asibu salairen sidabigi khubam oina yam cheksinna thamnarei. Maram asina sang amagi natraga yum amagi men urep ki chana phathap akaknaba khara cheksinna ngangnarei. Hairiba men urep ki chana phathap khara adu khangminasi. Ahanbada yum ama haudringaida men urep hana hungadabani. Anisubada men urepta uchek waya phat haudi tongba yade amang asoi toksinba yade. Ahum subada men urepu makhong mari panba thumok tairukna uppa yade. Namungba pona kupsinduna thambasu yade. Mari subada men urep ama hongdok hongjin tawba yade. Men urep hongdokpa tarabadi akhang aheida kupna yengduna tonganba thoram pangthoktuna hongbagi thabak tawgadabani. Manga subada chairaubugi nimitta men urep makhongda mathel lukoi thagadabani. Taruk subada ipa ipu apokpa khurumjagi harabasu men urep makhongda taunai men pabada tawbasu yai. Taret subada men urep ki umit adu afavu oigadabani. Umitna maiki kadamda yengbigi habasi kupna yengbigidabani. Imung adugi afafatta men urep ki umit yenglaga kupna khangbangami. Umit phatrabadi phattaba thodok wathok kaya nangi. Nipan subada men urep pak hek phukpa yade. Iroi loibada phukadabani. Phukpa matamda misak miyong yengna urep phukhangadabani aman hek phuknade. Phukpagi mayolsu kaihanba yade. Mapan subada men urep oiruba wa natraga u natraga yot natraga pillar haibatare cheki pillar amatta fattaba namungba thabukta amuk hana sijinaba tawroidabani amuk hana men urep oinabadi kaidi asina chingba men urep ki chana pathap kya lairi pathap sing asi section na ngaktuna chatnabagi maramdi men ge mafamda salairen sidabagi khobum leiba maram asinani salairen sidabagi anisuba mafam amagasu imung punumukta leiri yum saba loireduna laining thau sanamahi khobam yaduna sang hek kabaga salairen sanamahi manakta thuptuna lei sanamahi bu yumthong khudingi ningthau haplaba matungda salairen sathupkhibani adubu majai bungo sanamahi budi khak thadokti sanamahi phambal laihulda salairen sidabagi langthrei manton manga thaduna yauri laining thau sanamahi tesinba matamda sanamahi santhong apanbi anigi marakta mai wangmada onthoktuna sathuptuna lairubak manungda yataduna lei maramaduna sanamahi gi lairubak na manungda langthrei maton manga thaduna tesiliba asi salairen sidabigi anisuba mafamni kumjagi laihul tamba matamda sathuptuna lairiba salairen gesu yawon laihun tamdaribasi maram asi leibunani loinana chonopungda salairen sidabigi khubam imung manungi salairen khubam asi lauduna sumangda sonasang khanba matamda men urep fulli men urep ki umit mayol miyengpham loina kanglon kaihandana hungani maramdi sonasang ama pankhatpada men urep asi salairel gi mafamni lai gi thorom torpadasu salairel gi heruk pana athen pot
tongana katli matam khaladangi khanba sonasang haibasisu miyobigi hakchang kayat lauduna pangkhat pasangni maramaduna thoram hek loibaga laining thok sanamegi khubam yadan thamliba santhong thangbada paya amatang oirabsu kaktuna kayat langpham adu amuk kaithok namgani maramaduna sonasang amagi manungdasu salairen sidabana chathuptuna main urekre mafamda lei hairiba mafam asina matam dugi thoramga mari lainana ahum suba salairelgi khubamni imungi mafam aniga mapange mafam amaga yumpaliba yumbaloi singna lingjariba salairen sidabigi khubam asi ahum asini taibungpan haudringaida punumaki pukok oidringaida salairen sidabana palami mapu sidabigi masadagi salairen sidabaga ima laimere sidabiga puthokduna punamaki pukok oiduna palami mapu sidabana taibungpan semduna taibung kumai sanarege habigi sanamihi oina langwalakhi salailena macha oina yokchakhi laisim nungsem loirabada lebaki ningthobuna konjin tukthaba pakangbada sinakhi loinana yumthong khudingi laigi ningtho khubambuna lainingtho sanamihida sinakhi matawasumna masa singda khubam yenthokpiba loirega taibung panbagi punsi kumhaibu lona thupna senaduna macha ibungo sanamiga nakta laiki asumna salairen sidabigi matangda channel asina miyamda khara thamjabani hairiba sing asi lari khara tasin khomjunjaraga miyamgidamakta semjabani masida asuiba aram yorbasu miyam ngakpigani haidana channel asigi maikaidigi hanna haijari video asibu yengbiriba khwai punumokpu channel asina haininga leitana thagat fu phongdoksari kanglaifa imana yaifare